Había una vez, en un pequeño pueblo rodeado de verdes colinas, un niño llamado Jorge. Jorge tenía 7 años y una imaginación tan grande como el cielo. Le encantaba explorar la naturaleza y descubrir nuevos rincones en su amado bosque cercano. Un sábado por la mañana, Jorge se despertó con el entusiasta cantar de los pájaros. Decidió ponerse sus botas de goma, su gorra azul y llenar su mochila con su lupa, una linterna y su libro favorito de aves. Ese día quería ir al bosque encantado, un lugar del que muchos hablaban, pero pocos se atrevían a visitar. Cuando Jorge llegó al borde del bosque, sentía una mezcla de emoción y un poco de miedo. Sin embargo, la curiosidad era más fuerte que cualquier temor. Dio un paso adelante y se adentró entre los árboles altos que parecían susurrar secretos con el viento. Mientras avanzaba, Jorge se encontró con un sendero de flores luminosas. Las flores brillaban con colores que nunca había visto antes. ¡Qué maravilla!, exclamó, siguiéndolas sin dudar. El camino de flores lo llevó a un claro donde había un lago tan transparente que podía ver los pececillos nadando alegremente. En el borde del lago, encontró una piedrecita brillante. Esto parece mágico, pensó Jorge mientras la recogía. De repente, al tocarla, un conejo blanco con un chaleco de rayas apareció junto a él. «Hola, Jorge», saludó el conejo con una voz suave. Jorge estaba sorprendido, pero no asustado. «¿Cómo sabes mi nombre?», preguntó curioso. «En el bosque encantado, todos los seres conocemos a aquellos que tienen el corazón valiente y puro como el tuyo», respondió el conejo. «Permíteme mostrarte los secretos de este lugar mágico». Jorge y el conejo caminaron juntos. Vieron una cascada donde el agua caía como hilos de plata, conocieron a un búho sabio que les contó historias del bosque. Descubrieron un árbol antiguo con hojas que contaban las estaciones del año. Después de un día lleno de descubrimientos, llegó el momento de regresar a casa. «Prométeme que volverás, Jorge», pidió el conejo mientras se despedían. «Volveré, lo prometo», exclamó Jorge, muy contento, guardando la piedrecita en su bolsillo como recuerdo. Jorge volvió a su pueblo esa noche, con la certeza de que había encontrado un lugar especial y un amigo inolvidable. Desde entonces, cada vez que regresa al bosque encantado, nuevas aventuras lo esperan.